O Kesah Si Badia, pegara min apiNdu bas pusuh kami kerina si enggo dat pendilonNdu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken pendilonNdu. SuruNdu kami kerina, peseh ku tampuk doni, kataNdu si meherga, gelah Kam ermulia. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pantekosta si pemena. Janah erkiteken situasi tas bas paksa enda, langa ka banci ras kita pulung i bas ngelakoken kebaktenta, e maka tetap denga silakoken i rumahta sekalak-sekalak. Janah i bas kesempatan enda pe sekali nari kami selaku serayan Tuhan ngataken mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Janah sitik informasi man banta, enggo sada minggu enda kita ngikuti pekan-pekan, seh malem min kita ngelakoken lakon persadan si badia i bas minggu enda. Tapi enda langa silakoken, janah iaturken pagi bas paksana, ras-ras ka kita ngelakoken lakon persadan si badia, erdandanken situasi i bas perpulungenta. Enda me sitik informasi man banta. Mari kita bengket ku bas kata penaruh. Kekelengen Tuhan, minggu enda e me minggu Wari Raya Pantekosta. Si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sidalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 235, siendeken ayat 1 ras si peduaken alu judul Dibata Kap Jagaisa. Dibata kap jagaisa gedang berngi, sangana aku medem nderbih nari. Je me dak aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tah sagulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, Gelah banci kualoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Bage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kebaktin Pantekosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Badia pagi nusur ku bobondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahanen si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 244, ibabai persembahan pujin PG Worship. la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Sibaca secara bergantian, tah pe sponsoria. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku sikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas cibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole ngejapken kelepakenta i bas paksa tenang. Paksa tenang si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, nomor 436, si judulna Kuakuken Kerina Salahku, ayat 1 seh 2. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Metuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Metuah guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji Tuhan arah ende-endenta, alu judul Jesus Ulu Kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kukelem pedah ras padanNdu, kusembahken i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kukelem pedah ras padanNdu, kusembahken i bas geluhku. Senina dingen turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. I bas Minggu Pentakosta si pemena enda, Kata Dibata si jadi pengogenta i bas bagin si pemena ibuat i bas Kitab Galati, Galati pasalna si pelimaken, ayat 16 seh ku ayat 26. Galatia pasalnya yang kelima, ayat 16 sampai dengan ayat yang ke-26. Jenda kuogeken alu berbahasa Karo i bas Pustaka Si Badia, Galati bindu 5 ayat 16 seh ku ayat 26, bagenda Kata Dibata. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh Undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, cimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahan-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Jenda sehna i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Galati bindu 5 ayat 16 seh ku ayat 26. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Senina dingen turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas kita bengket ku bas kerna khotbah Minggu Pentakosta si pemena enda. Mari ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, i bas ingan si badia, rikut ras kuasaNdu si la terukuri kami. Bage me kap keleng ateNdu, Tuhan, kempak kegeluhen kami. Seh i bas paksa genduari enda, kami nggejapken kesehaten si ibereken Kam, maka kami banci ngikuti kebaktian Minggu enda i tengah jabu kami sekalak-sekalak, rikut ras keluarga kerina, i bas situasi si bagi igejapken kami enda, situasi pandemik enda, labo e jadi penghambat kami lako ersembah man baNdu. E maka alu kepentaren, hikmat dingen kebijaksanaan si berekenNdu, maka kami banci, Tuhan, ngaturken teknologi, lako e jadi sada dalan guna ersembah man baNdu i bas paksa pandemik enda. E maka, Tuhan, i ja pe kami ringan anak-anakNdu, tetap kami nggejapken keleng ras penemani Tuhan i bas kami ngantusi kerna kataNdu, Tuhan. Maka alu kuasa Kesah Si Badia, bengket ku bas perukuren kami, segelah kami ngangkai ras kami pe banci ngukurken guna ipakeken kami ku bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam kempak kemahenNdu, Bapa, kami sikap begikenca i bas tayangen enda. Ngataken bujur kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan Penebus kami. Amin. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas padan si ndekah, kitab Nabi Jesaya, Jesaya bindu 63 ayat 11 seh ku ayat 14, jadi bahan khotbahta i bas Minggu Pentakosta si pemena enda. Jesaya pasal 63 ayat 11 sampai dengan ayat yang ke-14. Jenda iogeken kami i bas Pustaka Si Badia, bagenda Kata Dibata. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datsa gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguNa bangsana erkiteken si e ermulia gelarNa." Jenda sehna i bas bahan khotbahta si ibuat i bas kitab Jesaya 63 ayat 11 seh ku ayat 14. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si mengikuti ibadah secara virtual enda. Jadi, Seri bagi minggu-minggu sebelumna, maka situasi pandemik enda tetap denga enda si nalami ras-ras. Makana i bas situasi bagenda tetap kita ersembah tetap man Tuhan, segelah Tuhan tetap negu-negu kita kalak si ikelengina. Rikutken pe seri bagi tema si seh man banta i bas Minggu Pentakosta si pemena enda, nina temata i bas wari si sendah e mekap itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adi sioge ndai, Jesaya 63 ayat 11 seh ku 14, i jenda mekap ayatna, adi sioge ayat 11 seh 14, la iakap lengkap e, adi sioge mulai ayat 7 seh 14, i je mekap enggo siidah kai kin setuhuna maksudna Tuhan e ngenanami kerna uga Ia ngarak-ngarak bangsaNa, e mekap bangsa Israel. Adi nina i bas mulai ayat si pepituken, alu judul Kiniulin Tuhan man bangsa Israel, ateku nuriken kerna kekelengen Tuhan si la lit sibarna. Kupuji Ia, erkiteken kasa kai si enggo ibahanNa. Man bangsa Israel enggo mbue kal pasu-pasuNa, erkiteken kekelengenNa si tetap ras perkuah ateNa. Nina Tuhan, "BangsaKu kap ia, e maka labo banci Aku itipuna." Erkiteken si e ikelengiNa bangsa e, i bas kerina kiniseranna nari. Labo malekat, tapi Tuhan jine kap si engkelenisa. Erkiteken kekelengenNa ras perkuah ateNa, ipulahiNa bangsa e i bas paksa si enggo lepas, lalap ipekena-kenana ia. Tapi ilawanna Tuhan janah ceda kal ate Tuhan ibahanna. Erkiteken si e Tuhan erkusur, jadi imbangna, janah iperangi Tuhan bangsa e. Perpulungen si ikelengi Tuhan, artina bahwa i jenda mekap lit sada teori sebab akibat. Artina mekap i bas kitab Jesaya enda, Nabi Jesaya nuriken uga seharusna mekap ras dua aspek antara sebab dan akibat si ituriken i bas kitab Jesaya 63 enda. Artina ndai makana ayat 7 ndai enggo ikataken makana, "Ateku nuriken kerna kekelengen Tuhan si la lit sibarna." Maka pengakun Jesaya ngatakensa makana iarak-arak Dibata mekap bangsa e, kai pe si perluken bangsa e, e maka kerina e icukupken Dibata. Seh maka nina bahwa labo malekat Tuhan, tapi Tuhan e jine tetap si engkelenisa erkiteken kekelengenNa. Maka i jenda lit sada pemahaman si harus mekap enda si perlu sigarisbawahi, e mekap lit i jenda sada pemberontaken si ibahan bangsa Israel kempak Dibata. Umat Tuhan begitu mudah berontak dan melawan, menduakan hati Allah yang begitu kasih dan bermurah hati. Adi siidah sejarah perjalanan bangsa Israel, bage kal perdalanen e iarak-arak Dibata. Las kenca wari lit mekap tiang awan, guna banci mereken bangsa Israel enda la kapna melas. Bas paksa berngi pe lit mekap tiang api si ibereken Dibata gelah ula bergehen bangsa e. Kerina icukupken Dibata. E maka alu tangkas ikataken i bas ayat 10, erkiteken keleng ate Dibata maka tetap erkusur denga mekap ukur bangsa Israel enda guna melawan Dibata, e maka ikataken Dibata i bas ayat 10 ikatakenNa, makana erkusur ka mekap ukur Tuhan, maka ikatakenNa, "Aku jadi imbangna." I jenda perpulungen si ikelengi Tuhan, maka sebab berbalik mekap ukur Dibata erkiteken bage kal kengna bangsa Israel enda, bage kal serana kal ngaturkensa, bage kal hulina si ban Dibata man bangsa Israel enda, tetap mekap ia, la bagi ukurna kal akapna. Ipaksakenna mekap ukurna, bage min bahan Tuhan, bage min ibahan Dibata e nina, maka reh jadina mekap ia jadi imbang Dibata. Artina enda ngatakensa man banta bahwa si erkiteken la banci kita ngonce-once perukurenta adi kita ngikut Tuhan. Adi ukurta enda enggo tetap ngatakensa, "Saya mau ikut Yesus, saya mau ikut Tuhan," tetap paguhlah kinitekenta. Maka la banci kita ku jah dingen ku jah, ku je dingen ku je, ku jah dingen ku jah, ku je dingen ku je, la banci. Sebab Dibata e artina lit kesetiaan yang bersifat absolut man banta. Tidak ada kata kenetralan, harus ada keberpihakan. Maka kalak si ukurna la tetap ukurna, bagi nina i bas Ketangkasen 3 ayat 16 nina, iutahken Tuhan. Iutahken, artina la ialoken Tuhan. Janah kalak si atena melawan Tuhan i bas 1 Korinti 10 ayat 22 pe katakenna, i bas 1 Korinti 10 ayat 22, enggo akap manusia enda beluhen ras gegehen akapna adi ia ngelawan ras Dibata. La kita ngasup. E maka, petetap dage ukurta. Kalak si petetap ukurna ia ngikutken Tuhan, kai pe i bas paksa kai pe si ngkenai ia, tetap paguh ia. Lit nina ende-endenna, "Saya mau ikut Yesus." Lit sada lirikna ngatakensa, "Meskipun saya susah, menderita dalam dunia," nina. Adi e iperhadapken man banta, ngasup kam jadi sekalak Kristen, menderita kam, nina. E salah sada perukuren si ngatakensa, "Ih, menderita ningen tah labo denga kami ngasup," nina. Padahal i bas penderitaan e keleng ate Dibata. Isampatina e. Makana kenca enggo Dibata ngatakensa, i bas ayat 10 ndai, ilawanna Tuhan janah ceda kal ate Tuhan ibahanna, erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna. Kenca enggo ikataken erkusur ukur Tuhan, ia Tuhan e jadi imbangna, maka i je me kap teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. I je maka enggo tehna maka Dibata e ngarak-ngarak bangsa e. E maka pengkenaina man banta, ula i bas paksa genduari si tuntut Dibata enda bagi kai si enggo lit i bas ukurta e. Maka perlu kita bercermin kepada masa lalu kita. Perlu kita mengintrospeksi diri kita akan perjalanan hidup kita. Nai kam uga penampat Dibata si ibereken Dibata man bandu? Uga nai kam isampati Dibata i bas perbebenndu? Uga nai kam isejahteraken Dibata i bas kerna kuasaNa? Ingetlah si e. E me kap maksud Jesaya i bas pasalna 63 enda. Bangsa Israel kenca enggo ietehna maka rawa Dibata enda me kap idahna alu igejapkenna alu kata Nabi Jesaya, maka enggo ikatakenna, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari?" Mulihi ia ngingetkensa maka keleng ate Dibata kap man kami. E maka Dibata enda labo pernah surut ukurna ngkelengi bangsana. Tetap nge ikelengina. Ikelengina me kap makana i bas kuasa Kesah Si Badia si ibereken man kalak si erkiniteken, e me kap si mbabai kita gelah perukurenta, perbahanenta sentudu bagi peraten Tuhan. E sembaba bagi bahan bacaanta si pemena ndai bas Galati 5 ayat 16 seh ku ayat 26. Maka harus ibedaken apai perbahanenta bagi sura-sura manusia, sura-sura perukuren dagingta, apai nge enda sura-sura Tuhan si harus ilakoken. Sebab i bas Galati 5 ndai ngatakensa, sura-sura enda la ngena ate Tuhan, sura-sura enda ngena ate Tuhan. La banci e ipersada sabap enda berlawanan. Makana harus me kap ada pilihan. Multiple choice, ada beberapa pilihan yang harus kita pilih. Kita mau mengikut kerna sura-sura Dibata, ntah sura-sura manusia kita, e si pegegehi, e sura-sura si dalanken. Artina adi enda si dalanken, ciga ate Dibata kempak kita. Tapi adi sura-sura Tuhan si lakoken, alu kuasa Kesah Si Badia si ngajari kita ras si mbabai kita ku bas ngangkai sura-sura Tuhan, maka ngena ate Tuhan si bage. Akhirna, kai nge nge si idatken adi kita ngelakoken sura-sura Tuhan. Kesenangen si aloken, amin gia perbeben e reh man banta, tapi meriah ukurta sebab tetap kita i bas teruh keleng ate Tuhan. Maka lit sada syair lagu ngataken, "Setiap langkahku diatur oleh Tuhan." Kalak si erpengendes man Dibata tetap ukurna maka ku ja pe perdalanenna alu pengarap-ngarap Kesah Si Badia, idatkenna me kap keriahen ukur. Tangan kasih-Nya, e me kap keleng ate Tuhan si nemani kita. Maka ndai i bas ayat 63, arah penegu-negu Tuhan perdalanen paguh desken kuda imbalmbal janah la pernah tertuktuk. Artina lit nge perbeben, lit nge paksana kita ngejapken si la bagi ukurta. Tapi i je lit me kap pengarak-ngarak ras janji Dibata man banta. E maka, ula kita mbiar. Bersyukurlah selalu. Minta kepada Tuhan pertolongan. Jangan takut. Dan jangan merasa bahwa kita itu sendiri. Tapi Tuhan yang memberikan pertolongan dan Tuhan yang memberikan kemudahan i bas kerina perdalanen kegeluhenta. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, dengan tangan yang mulia memecahkan persoalan, dengan tangan yang kudus dan kesetiaan Allah, Dibata mereken man banta, e me kap kita pe iangkatken Dibata i bas kerna kemulianNa. Peran Roh Kudus muncul dalam kemuliaan nama Tuhan. Artina, Kesah Si Badia si ibereken Dibata man banta, ipakeken Dibata kita i bas kerna ndahiken dahin-dahin e i bas doni enda, termulia gelar Tuhan i je. Senina dingen turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jangan ragu dan berdoalah. Tuhan ingin menyalurkan hikmat, kuasa, kemampuan untuk siapa yang tetap berada di dalam kasih setia Tuhan. Amin gia i bas situasi genduari enda, ula kita mbiar. Sebab bagi temata si kataken i bas Minggu Pentakosta si pemena enda, itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Kalak si tek pasti ncidahken sikap ras nggeluh alu mehuli. Kalak si tek, ya. Tapi kalak si la tek, secara kelogikaanna ibahanna, la ietehna kai me kap sura-sura Kesah, kai sura-sura Tuhan. Kesah Si Badia labo bali ras kalak si meteh ras ngangkasa ngenca. Bicara iperhadapken dua kalak, kalak si tek ia nandangi Tuhan Dibata ras litna Kesah Si Badia, ras kalak si meteh ngenca secara teori Kesah Si Badia, berbeda. Kalak si meteh ras ngangkasa ngenca, adi isungkun, apakah itu Roh Kudus? Ya, Roh Kudus e, bagi nina bas kitab Injil nina, ya, turun Roh Kudus nina, bagi saja ngenca, sebab iangkana ngenca. Tapi kalak si setia ia, kalak si lit i bas ia kerna sura-sura Kesah, labo ngenca ia ngangkasa, tapi enggo ilakokenna e. Buah-buah Roh kinina i bas kitab Galatia ndai. Enggo idalankenna. Dia tidak hanya berhenti dalam pengertian saja, entah pe definisi saja, tapi ia enggo sebagai pelaku, entah pe enggo ia sebagai orang yang hidup di dalam kuasa Roh. Idalankenna si kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sikap nggeluh, pilihen, e maka bukti kita erkiniteken man Dibata. Si aloken Kesah Si Badia, si cidahken me kap kerna ulih Kesah e. Maka labo ngenca kita i bas pandangen jelma si nterem ngenca. La kita nangko kemuliaan Tuhan, tapi enggo jadi gaya kehidupenta sehari-hari. Bagi nina i bas ogenta si pemena ndai. Labo ngenca kita mengharapkan simpati kalak si deban kempak kita, tapi enggo jadi gaya hidupta, lifestyle-ta selaku kalak erkiniteken. E maka kalak si itegu-tegu Tuhan, Ikataken me kap ia jadi pemenang si tuhu-tuhu. Artina ia labo ngenca mampu mengertikan, mengartikan kerna kai situhuna si ipindoken Tuhan man banta, tapi ia enggo ngasup e ngajari, janah ia enggo banci jadi usihen man kalak si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai nge palasna adi isungkun me kap kita, kai nge palasna maka banci, maka harus me kap kita ngejapken kerna ulihna Kesah Si Badia e man banta, kai nge harus ilakoken nina. Si ilakoken e me kap, itegu-teguna me kap bangsana erkiteken si ermulia gelarna. Uga carana nggeluh kita kegeluhenta enda mbabai kemulian i bas gelar Dibata. Adi nangko, adi nangko e, apakah e ncidahken kerna ermulia gelar Dibata? Labo. Adi kita misalna erbahan ukur kalak, la ia sejahtera erkiteken perbahanenta, erkiteken kita makana banci kalak si deban ia nggeluh i bas dosa. Payo nge ikataken ermulia gelar Dibata arah perbahanta? Labo. E maka nggeluhlah bagi si ngena ate Tuhan, segelah kuasa Dibata e mpeturah ukurta alu kuasa Kesah Si Badia. Kuasa Si Badia e ngerajai perukurenta enda, maka kegeluhenta pe dem alu hikmat. Kegeluhenta enda pe menggambarken kerna kegeluhen si banci jadi usihen man kalak si deban. Mesera nge, Pendeta? Payo e mesera. Adi kita ngandalken gegeh ras pemetehta saja, mesera. Tapi adi kita erpengendes man Tuhan, maka e banci jadi gaya hidupta. Erlajar kita. Semua perlu proses. Dari proses itu kita diajari untuk berhikmat. Dari proses itu kita diajari untuk mengerti apa rencana Tuhan. Kalak si la berproses labo iangkana kai situhuna maksud Tuhan. Makana sada sisi lit kalimat si ikataken bagenda, "Orang yang hanyut dalam dosa, apakah dia menikmati kata hanyut?" Kalak hanyut, gedap kalak bas lau ah, labo pernah inikmatina ia gedap. La pernah inikmatina. Iupayakenna makana ia ula gedap. Berupaya ia untuk keluar. Tapi adi enggo ikataken hanyut dalam dosa, inikmatina me kap e. Tapi kata dia menikmati hanyut itu membuat dia mati dalam dosa. Mate secara kiniteken. Makana ula kita nggit kita nggeluh gedap i bas kerna perbahanen dosa. Makana kita ndarat i bas kerna kehanyutan kita akan dosa, sehingga kita beranjak dalam kehanyutan itu untuk menuju kepada tindakan perbuatan bagi si ngena ate Tuhan saja. Jadi musuh Allah berarti diperangi oleh Allah. Itu sungguh dahsyat. Siapa yang merasa kuat? Siapa yang berani jadi musuh Allah? Bagi nina i bas kitab Johanes 15. Aku jadi salah sada ayat si kugelem i bas kegeluhenku. "Adi la kin erkiteken Aku," e nina Yesus e, "adi la kin erkiteken Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe." Teologia Paulus ngatakensa bahwa dia tidak berarti apa-apa di hadapan Tuhan. Bage me kap harusna kita. Segelah i bas kerna kegeluhenta enda banci ikelengi Dibata. Kalak si iakapna ia ulin asangken kalak si deban, kalak si iakapna ia gegehen asangken kalak si deban, kalak si iakapna ia bujuren asangken kalak si deban, ia labo banci itegu-tegu Tuhan. Sebab ia berpikir secara dirina sendiri. Tapi kalak si iakapna ia labo lit kadena pe si man banggan i bas lebe-lebe Dibata, ia nggit itegu-tegu Tuhan. Contohna, lit kalak pentang. Adi akapna ia beluh ia erdalan, la ia itegu-tegu, minggu ia erdalan, pasti lit erbagi-bagi persoalen, ntah tertuktuk, ntah tendengna kalak, ntah kai pe itendengna bage. Tapi adi meteruk ukurna mindo ia gelah itegu-tegu kalak si deban, iarahken kalak si deban ia segelah ula ia tertuktuk. E maka kita, mata rohani kita tetap tertuju kepada Tuhan. Biar Roh Kudus Tuhan yang mengarahkan kita, mengajari, membimbing kita untuk tetap menerima kasih setia Tuhan. Segelah Tuhan tetap negu-negu bangsa. Kita selaku bangsa si pilihNa, keleng ate Dibata kap kita. Maka kita pe tetap kita ngusih perbahanenNa. Amin gia situasi si genduari enda pe, kinitekenta tetap ngatakensa maka Tuhan kap si negu-negu aku. Maka kita labo kita kecewa. Maka kita labo kita dekahen jungut-jungut. Uga nge situasi enda Tuhan, ih, uga nge kami, la nge sitik kuasa sitik e iberekenNdu segelah banci bagi semalna ilakoken kami kegeluhen kami, uga bage lalap, bage lalap. Labo kita banci kita menyalahkan kerna Tuhan i bas situasi si nanami kita. Lit je hal si perlu si pelajari, lit je hal si perlu si introspeksi bas kegeluhenta. Mari sitata lebe kerna kerangka berpikirta i bas kegeluhen enda, segelah i bas si gejap tuhu itegu-tegu Tuhan kita. Lang adi meriah lalap siakap, la pernah sinanami nanam mesui ras aru ate. Engkai maka la lit kecedan ate, segelah sinanami nanamna aru ate? Engkai maka lit kesusahan, segelah sinanami nanamna susah? Tapi adi meriah lalap, la si pernah sinanami keguluten ukur. Maka ibereken Dibata man banta kerina rasa man kita lako inanami kita, segelah kita banci mendewasaken kinitekenta. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Kalimat terakhir i bas kerna Minggu Pentakosta si pemena enda, e maka wari pe-50-ken wari nusur Kesah Si Badia. E maka i bas kegeluhenta enda, tetaplah kita erpalasken kerna kai si enggo si iperentahken Tuhan, kai si enggo si ngena iakap Tuhanlah e sidalanken. Kuasa Dibata e peturah sikap si mehuli man banta. Pang kita ngatakensa man perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan, tawaran-tawaran doni si ngerintak kita i bas kerna kubang dosa, pang kita ngatakensa lang, pang kita ngatakensa nilah i bas kerna sura-sura doni enda. Membentuk kita berpikir secara inovasi dan kreatif, segelah kita selaku bangsa si kelengi Dibata enda, nukah Dibata negu-negu kita. Sebab labo kita melawan. Bangsa Israel engkai maka ia reh rawa Dibata man bana erkiteken perlawanenna. Kita labo nggit kita melawan erkiteken la ateta jadi musuh Dibata. Saya tidak berani melawan kuasa Tuhan, karena saya adalah ciptaan Tuhan. Bage harusna perukurenta segelah kita banci itegu-tegu Tuhan i bas kegeluhenta, segelah sidatken kita kemalemen ate ras keriahen ukur alu kuasa Kesah Si Badia. Mari dage sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kataNdu si enggo ibegiken kami. Bapa i Surga, alu kuasa Kesah Si Badia, si ngajari ras si pepanken kegeluhen kami enda segelah kerina bagi si ngena iakap kami. AjariNdu kami, Tuhan, segelah kami tetap i bas kerna dalan si ngena iakap kami, janah itegu-teguNdu alu kuasa Kesah Si Badia, ngasup kami ngelawan kerna sura-sura doni enda, si ngerintak kami ndauh i bas dalanNdu, Tuhan. Tapi tetap kami, Tuhan, ndalanken bagi si ngena iakap kami. Tandana kami, Tuhan, jadi sikerajangenNdu. Alemi dosa-dosa kami, Bapa, terpuji gelar Tuhan i bas Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage radu ras kita kerina, i bas jabuta sekalak-sekalak ngakuken kinitekenta bagi kerina pengakun si iakuken kalak i bas kerina ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si muda-muda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen kemu Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujurta man Tuhan. Persembahen enda banci ilakokenndu ngendesken persembahenna i tengah jabundu sekalak-sekalak, alu kari kenca dung kebaktin, iisindu kerna format si enggo ibagiken linkna man bandu i bas WA group. I bas kita ngendesken persembahen pengatan bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23, nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelengi." Tupung sisehken persembahen pengatan bujurta man Tuhan, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 343 alu judul Pasu-pasu Bas Tuhan Nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merinna, persembahen ate dungena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari dage, Si pebulan ukurta ras kita ertoto i bas kerna pertoton persembahen ras pertoton syafaat, mari ertoto kita. KemulianNdu, Tuhan, ipetangkasNdu i bas kerina dampar kegeluhen kalak si erkiniteken man baNdu. Bujur Bapa, i bas wari si badia enda, alu ras kerina Tuhan keluarga bage pe secara pribadi banci kami ngikuti kebaktin minggu enda. O Tuhan kami, bage pe Tuhan, kami erpengarapen man baNdu saja. Sebab tek kami Tuhan Kam si negu-negu kami. E maka i bas pertoton enda pe kami ngataken bujur man baNdu. Sebab Kam si enggo masu-masu kegeluhen kami. Bapa i Surga, i bas situasi si igejap kami, enggo ndekah Tuhan wari Minggu, janah enggo lit pe hitungen bulan si inanami kami situasi pandemik enda. Bapa i Surga, man baNdu saja, man baNdu saja kami ersembah dingen erpengarapen. Alu kuasaNdu, Tuhan, tek kami kerina kiniulin dingen kemalemen ate si ipersiapken Tuhan man kami. Makana pegegehi kami, bereken hikmat dingen kebijaksanaan man kami. Alu pengarak-ngarak kuasa Kesah Si Badia, tetap kami banci ndalani kegeluhen kami, segelah kami banci jadi usihen man kalak si nterem. Arah keleng ate, arah perbahanen, pengerana, seh pe ku bas perukuren kami, e kerina erpalasken bagi si ngena iakap Kam. Ertoto kami kerna situasi doni enda, secara khusus bangsa ras negara kami enda. Wari si idalani kami alu pemberitaan si ibegiken kami, ertambah-tambah tuhu Tuhan, kerna bangsa ras negara kami enda, masyarakat si lit i bas bangsa ras negara kami enda, terkena COVID-19 enda. O Tuhan, ajarindu kerina masyarakat bangsa ras negara kami enda, Tuhan, uga harusna si ilakoken kami. Sebab alu la litna ketertipen ras kesadaren, labo banci, Tuhan, kerina e erdalan alu mehuli. E maka tetap kami iajari Kam, segelah kerina kami ratur alu mehuli, segelah banci pemutusen mata rantai kerna virus enda, Tuhan, janah kami banci ndalani kegeluhen kami bagi biasa. Bapa i Surga, bage pe tenaga-tenaga medis, gelah ula ia erleja-leja, Tuhan, gelah ula ia patah semangatna. Ibereken Kam gegeh kengasupen. Ibereken Kam ia, Tuhan, pasu-pasuNdu, alu arah pendahinna enda tetap ia ergiah-giah. Tetap ia, Tuhan, dalanken pelayanan enda. Labo ngenca ukurkenna perukurenna, Tuhan, tapi tetap kuasa Kesah Si Badia si ngerajai, si ngkuasai perukurenna. Idalankenna pelayananna enda, tetap ia, Tuhan, rikut ras keluarga kerina ngenanami belinna pasu-pasu Tuhan. Bage pe senina dingen turang kami, si bas paksa ia terbaring erkiteken penakit enda pe, Tuhan. Bereken Kam ia semangat arah perukurenna, banci alu ketahanen daya tahan tubuhna, Tuhan, naluken kerna penakit enda. Tetap ia erpengendes man baNdu, rende muji gelarNdu si badia. Bage pe kerinana, Tuhan, tetap ia, Tuhan, erpengarapen man baNdu saja. Arah tambar perawaten bage pe arah istirahat si ilakokenna, Tuhan, arah e malerna pasu-pasu Tuhan. Terkhusus man perpulungenNdu, GBKP Runggun Semarang enda, Tuhan, tetap kami ipersada Tuhan i bas keleng ateNdu. Amin gia labo banci kami jumpa pedempa ayo, Tuhan, tapi keleng ateNdu tetap mpersada kami. I bas keleng ateNdu, Tuhan, igejapken kami, idatken kami kemalemen ate. Arah pendahin, arah usaha si ibahan kami, kerina enda, Tuhan, jadi saluren pasu-pasu Tuhan, pemere Tuhan ku bas kegeluhen jabu kami sekalak-sekalak. Maka namin gia situasi enda mempengaruhi kerna ekonomi jabu-jabu e, Tuhan. Tapi kami tek maka Kam cukupken kerina keperlun kami. Persoalan ekonomi kerina enda, Tuhan, desken kami ku bas tanNdu, maka tetap Tuhan si ngajari kami ras simpar pasu-pasu Tuhan ku bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa i Surga, ertoto kami kerna kesehaten ngawan i perpulungenndu, pasu-pasu kesehatenna, Tuhan, tetap ia njagai dirina gelah tetap sehat, ngikuti kerna anjuren pemerintah, Tuhan, i bas kesehaten. Maka tetap amin gia ia beraktivitas, tetap ia, Tuhan, nginget kerna anjuren ras petunjuk kesehaten enda, segelah ia ndatken kesehaten, janah ipasu-pasu Tuhan kesehatenna, banci ia ndahiken dahinna rikut ras waktu i bas tengah-tengah jabu, waktu yang berkualitas guna tetap erpengendes man bandu. Secara khusus kami pe ertoto man anak kekelengen kami, Tito. I bas pemulihen kesehatenna pe tetap Tuhan si masu-masusa. Arah tambah ras kerna perawaten si ilakoken i rumah pe tetap Tuhan si mereken kesehaten man kekelengen kami enda. Keluarga kerina, keluarga serayanndu, keluarga pertua kami pe tetap ipasu-pasu Tuhan kesehaten, simpar pasu-pasu Tuhan guna ncukupken kerinana keriahen ukur ndemi tengah-tengah jabuna. Bage pe kerinana perpulungenndu si deban, Tuhan. Kemalemen ate reh ku tengah-tengah jabu ras perukurenna, makana katawari paksa pe malem atena erpengendes man bandu. Bapa i Surga, bage pe senina dengan turang kami si berulang tahun, baik ulang tahun perjabun, ulang tahun pribadi, Tuhan, arah pertambahan usia enda tetap erpaguhna tuhu kinitekenna, erpengendes ia katawari paksa pe man bandu, Tuhan, janah igejapkenna maka pengarak-ngarak dingen penemani Tuhan, maka idatkenna kesejahteraan ras kemalemen ate. Bapa i Surga, tetap Tuhan kami ngejapken kerna pengarak-ngarak dingen Tuhan si nemani kegeluhen kami, maka i bas paksa genduari enda enggo ilakoken kami, enggo iendesken kami persembahen pengatan bujur kami man bandu. Aloken persembahen enda, Tuhan, si ipakeken Kam gerejandu guna ngelola persembahen pengatan bujur enda, segelah gerejandu pe banci, Tuhan, makeken kerina persembahen enda guna peteguhi kiniteken perpulungenndu. Bujur Bapa, maka lipat ganda pasu-pasu Tuhan nandangi perpulungenndu kerinana, maka ndatkenna pe keriahen ukur i bas tengah-tengah jabuna. Bapa i Surga, bage pe Tuhan, ertoto kami kerna situasi jabu kami, Tuhan, baik i bas kerna anak-anak, i bas kerna persekolahenna si genduari berfokus erlajar i rumah, bage pe anak si i bas perkuliahen, bage pe si enggo erdahin i ja pe ringan tetap ipasu-pasu Tuhan, sura-sura Tuhanlah si jadi i bas tengah-tengah kegeluhen jabu kami. Maka kami pe erpengendes man bandu, Tuhan, maka tetap kiniulin si ibereken Kam ialoken kami alu ermeriah ukur. Bapa, melala tuhu perbahanen kami, si ibahan kami, si la bagi ukurndu, e maka mindo kami segelah kami tetap ialemi Tuhan kesalahen ras dosa kami. Segelah ula Kam ertaktak, Tuhan, kerna salah dosa kami, segelah la terligen kerina pasu-pasu Tuhan si iberekenndu man kami. Enda toto sapat kami, enda toto persembahen kami, Bapa. Ngataken bujur kami man bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan Penebus kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana kita melasken perpadanenta man Dibata. Perpadanen enda sialoi secara responsoria, si nin baginta sekalak-sekalak guna banci siogeken. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku, jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngelaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanen. kekelengenta man Dibata, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 466 alu judul Bujur, O Tuhanku. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu. Bujur, o Tuhanku. Amin. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari radu ras kita kerina ertoto bagi pertoton niajari Tuhanta Yesus Kristus kempak ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Nande bapa turang senina si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kebaktian Minggu Pentakosta si pemena enda enggo erdalan alu mehuli. Bujur man bandu kerina kekelengen ni Tuhan si enggo muat bagin i bas kerna kebaktin enda alu ngikuti peribadahen secara virtual online enda. Maka tetap kam kerinana gejapken perkuah ate Tuhan, janah kenca dung kita ngikuti kebaktian enda, ula kam lupa ngisi data si enggo isehken man bandu arah Google Form enda. Segelah banci enda kerina banci ipakeken gereja guna jadi data kegiatan i bas kerina rangkaian kegiatan i bas runggunta enda GBKP Runggun Semarang. Bujur ras mejuah-juah, salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.